Gui tongo tabuk gari kanani bagui obo hingke mondir o jagani iko mondir ko lama hakjal ko tebo thanan nangkho onek lengjak satung haipan thangnani nangmani bagui thangi tongo narok nai tongdi sokpanya kasuka gari kamani jaka yang ni gari hainai tabuk hingke ang phai sok paikya teliamurawo tabuk ang bus kanani thangai tongo Agartala ni bus hingke narok nai tongdi hingke tabuk no bus gari katrok hingke ang phai sok paikya Agartala o tabuk Chandrapuni simi nogo thangai tongo satung tungmani riksha makakha direct nogo sogini jetke auto bai thana hingke Torada Nogor Jorasima thanai mama dia hingke ang sok paikya tabuk goliwo no thang tongo satung sate dong haipan sate hungdi ya